Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Official Muhammad Shakir Arkani aziya onorar muúntu ar kessú zoruliya message loi aiccí. Añí honikor message no fúnaiyum, ar honikor hotá no fúniyum. Ar kessú kessú Rohingya koumor nam diyóre ziín niki oinno oinno decór mazé aijjó foijjonto cuñçi baijjar doiya saigiri gorér, doiya sonnán hotá hoór. Taráre kessú añár opiniyattún aññí juab diyum. Toi foila cúrur mazé age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Ar videore saiyóre tuáñra bec kom gorí faródde yíanot beci cúkuriya. Onorá zodi no saitá, video bana no zaitó, gom no lagitó. Tóile onorá soór, kúci lager, yíanolla bóli videore bana za. Aziyar mouzu óibo de, zibá niki añára 10-12 bosór fán uggúa soñi gorí táikkilám tonzim, zibár nam foila cúrut mazé Ali Ekin, yar baade Arsa Jomat. Íbar zibá niki lidar asé, fura koumor lidar, ar fura koumor uggúa fodán montiri hoileyó sói, uggúa larair uggúa jeneral hoileyó sói. Sairó mikkalla íba boni aiccé. Yíanor mazé íbar babute kessú hotá, édiyar babute kessú hotá hoiyúm. Yar baade zaiyóre ar kessú hotá hoiyúm. Íba ziyán niki 14 tarikor mazé ekkán video lamai diyé, hotábattára hoiyé. Íinor mazé kessú kessú Rohingya koumottún tola furi hóla ói zargói. Tola furiyóre hóla ói zargói. Ossé morotfuain de yíana tola furi hóla ór, ossé maiyafuain óito hondila gorí zolto hone óibo. Yián buzí no faridde surotorore aziya kessú ítarar babute kessú hotá óibo. Foila cúrut aññí e hotágan hoiyúm, e Rohingya lidar zibá asé, Rohingya lidar zibá niki Háfez Ataullah sáb, añárar Cék Burhán, Molana Mustak sáb, yar baade zaiyóre Sereda hottún ar fañszon niki tíaiyé lidar, ek lombor, dui lombor, ancto lombor foijjonto lidar onorar muúntu aiccé. Ancto lombor foijjonto. Ek lombor, dui lombor, tin lombor, sair lombor, fañs lombor, só lombor, háñt lombor, ancto lombor. Íinoré hoói de aññí lidar. Tóile tará tíaiyóre éçe uggúa, zibá niki ek lombor lidar Rohingyar asé, íbaye kessú hotá hoiyé de akéri message. Yar age age e hotágan hoibálla bóli añárattún foót dóra foijjé, átot dóra foijjé. Hotá hoói no fari, añárar lidar loiyóre. Íin hoilé uldha guccú zaitagói. Aziya endilla thaimot añáráttu hoóa no foredde, hoóa no fore fán gorí fura koumor dilor mazé ziyán zoippé, endilla gorí kessú message diyé. Mogoré óite dóri, Rohingya koumor doijjal óite dóri, beggúnoré dóriyoré kessú hotá hoiyé. Yiánor mazé kessú kessú Rohingya koumor ziín niki nazayes maincór nazayes fuziyain asé. Hindu borgar oulat ókkol asé. Ítarattún fet furer. Kiyólla fet furer de? Ehón to zibá niki Rohingya lidar asé, Háfez Ataullah sáb Bomuji, íbaye kiliyar gorí message diyé, e Mog, tuáñra báca Mog beggún Arkanottú kiliyar gorí tuáñrar zagat tuáñra zogói. Ar noóile mamela hóraf óibo. Eén hoiyé de, yíanor mazé ki óigiyoi, ítarattú bema dhor goli giyé goi. Ehón ítarar maáre yó di no faribó, bóin o di no faribó, háñli yó di no faribó, zerfáin o di no faribó, beçi yó di no faribó. Mane, asól hotá óiye de beci begairot. Aziya Mongdu Busidongor mazé eéngorí maramari haçahaçi hone gorédde? Moge. Mog Arkanor néki? Mog Arkanor noó néki? Ó doiyos ókkol, ziíne néki gali gulac loiyóre oinno oinno guruf bátor mazé hotá hoór, tuáñrattún matát dhemak asé né? Náki matát asé de íin náki gú, náki matát mogos? Eé? E hotagán hoiyé de yíanottú dua théngottú lóti suma di diyóre matár sul foijjonto zon sá. Añcthuwá leédhar íinoré, ezzonoré noó. Añcthuwá leédhar íinoré théngot talluattú lóti suma di diyóre uor mikká uçí gulaf fúlor sóra fottí zonor golamma doon goisá. Aziya endilla thaimot doiyo saigiri goródde, óine tuáñrar maa bafe tuáñrare zormo nibar cómot mazé, zonom dibar cómot mazé, zonom loibar cómot mazé ki dekkíl? Náki cótan dekkíl? Náki Mog Bormá dekkíl? Íin dekkíl de bálla, náki dhairek Mog Bormáttun, Hindu Borguáttun loiyé de? Eé? Ar uggúa dekílam, ar uggúa fúnilam, Saudi Arobor mazé zibá néki añárar oinno oinno hotár mazé sátar thál hoó, añárar hotár mazé sátar thál hoó, Saudi Arobor hotár mazé bolodiya hoó, sampa, mane sátar thong íinoré, sáta fele de zaga yíanoré bolodiya fara hoó. E fara mazé táke diya sáta kuñsá de uggúa, Borguar fua Borgua, Aiyuppa. Ar íte manúic beggúnoré ek kuttulóti íte etek goré. Uçá Aiyuppa, añára nogorí de tor endilla foñsa manúic loiyóre matite mon nohoó de. Tui aijja Moloi Cóbbiroré háñlar fua háñla hoór. Moloi Cóbbir tóile tor háñlar fua. Moloi Cóbbiror tui fúur zamai. Tó tui keéngorí re tor fua gene ne, tui tar gene ne Moloi Cóbbiror fúur fúañti gúnzor buli hoór, fúur zamai buli hoór, tui keéngorí Moloi Cóbbirore eéngorí galali gorí faror? Tottú aró faille cópponor mazé fun lagai doon sá, fua hísafe. Moloi Cóbbirore, íin moloi ókkol, moloi ókkolor íin ene ziníc dhúlainna bicí lamba. Aiyuppa, ítararé fun dile ene ek dhoilla mikká cánti faibi. Ama maincóre dile tó cánti no faibi eddur. Ama maincé íba loiyóre kélai no fare. Hotá buzí faijjón né? Moloi mastor íine ó ziníc ún zuraiyé, aná manúic goré de saissé na. Añár zerfua moloi zamai diyum, añár zerfua mastor zamai diyum, en hoiyóre hodún maincé mane de saiyó na. Kiyólla? Ó ziníc, ó de ziníc falla. Ítara engori, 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 engori sebok yad goré de, éçe íba dóri than mare de. Kúb cánti faibi Moloi Cóbbirore zodi tor funnán zodi dile. Tui fuare gail keéngori di faribi, fuare fun di faribi de. Hotá buzí faijjón né? Aiyuppa. Eé? Ene Ataullare etek goros. Ataullar théngot zutar fúañr niya ubi né tui. Eé? Tor maiye tore dhairek uggúa Hindu bainna rufar háru banaito de. Tottú monot no táibo falla. Rufar háru banaito de uggúa Hindu bainna. Óine? Íba ítar nam Nonaiya hoito. E Nonaiya loi gúnzaiyóre tor maiye tore biya de, tore zonom loiyé de. Tor babe hoi no fare. Tore zonom loi baade Tor bafe are tháre are tháre ót fai, tor maáre hoiyóbar hoóde noó, eéne aitó de. Rufar háru yían añáre diyé de, aññí thiañ olfo diyí, thiañ hom loiyé de. Eén hoiyóre rufar háru ekkán diyóre toré zonom diyé de uçá. Nonáiye. Indu bainna nonáiye toré zonom diyé de. Tor siyára surot loi saá na. Tui Indu bainnar fua noní. Tor farar maincé hoiyé de uçá, burá maincé. Tor bafor boiccá maincé, tor bafor fúañijja hoiyé de e hotá iín. Íte hoóde endilla noóibo né? Íte hoóde endilla noóibo né? Íte hoóde, ítare hoóde loiyé de hoóde Indu bainnattún, nonáiyattún, ítar maaye. Kiyólla eén goródde, baázi? Eé? Tor ekkán zonom uddá thík nái? Eé? Zoura mar zoura fua. Tui kiyólla ar zonoré giya goródde? Nogoris endilla. Hotá buzí faijjós né? Tui Ataullaré, Cobbiroré, endilla endilla ethék goródde. Íinoré ethék goródde endilla manúic noó. Ítararé ethék goillé añára gorí faijjúm. Añára ítararé ethék gorí fariyúm de endilla manúic. Tui ethék gorí faribí de endilla manúic noó. Kiyá? Tor ekkán okaat thík nái de tálla. Tor ekkán zonom thík nái de tálla. Tor noó maa thík nái, noó baf thík nái. Etólla bóli. Eéne dikkós toó. Betailla fetailla mukóttu nelaibí, théng sót sóraile ebbiyót za de, gal sót sóraile mogore mocórit za. Tui ezzone hozonor matá háiyos, yían zanos né? Kiyá? Tui uggúa féñza maincólla bóli añáráttu iín zuab diya foredde. Tui maincór uggúa, maincór, gom maincór théngot zuta nán manúic uggúattu, manúic uggúalla bóli añáráttu tor loiyóre mata foredde. Ane tor hotá iín añáráttu fúna foré néki? Tor loiyóre yó ethék gorá foré néki? Tor loiyóre ethék goráttu nare uggúa gene rari beçi ain loiyóre ethék goríbo re, bout bála óibo. Toré ethék gorá foillé uggúa rari beçiré ethék goríbo re, bout betor óibo. Tui uggúa eddurór insán. Ethék gorá foillé gom gom bála bála naingarí siyasot gorédde ítararé goillé toó monoré buzái fare. Tor hodin faça hotalla bóli uçá kiyólla maincór matá hoódde. Acá gorí de matá iín noháis. Hotá buzí faijjós né? Acá gorí de matá iín noháis. Tui musolmanor fua noó, musolmanor górot zonom noó. Tor maaye Indu bainnattún loiyé ekkán rufar háru loiyóre. Hotá buzí faijjós né? Tui endilla maar, endilla fua. Tui hók fua noó. Tui eddúror mazé bon ói zaibi goi. Zodi ijjot basaité mone hoilé. Acá gorí de. Toi yar bade zaiyóre zibá néki añárar koumor bútore ehón añára ziyán acá goijjí, acá yían zehón furaiyé, acá yían furaiyé de yíanor mazé ziínottún duk lagibó lagók goi, añáráttu yían hoó noforér. Aññí ekkán añárár freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Armyr commander óite dóri, dhoóñr adde cóñço, leader murubbi, beggúnoré añár ekkán mocora didde. Mocora zodi hazot lagilé hazot loibá, hazot nolagilé nisottú lekí diba. Ekkán hotá mocora diyum de aññí, ehón añárár amire muhtorome, añárár leader zibá néki, lombor one leader zibá néki asé, íbaye eke eke duibar dawot diya óigiyé goi. Aró ekbar dawot dibó añárár amire muhtorome, añárár lombor one tiger hero zibá néki leader asé, íbaye. Aró ekbar dibó, córiyotot asé de endilla. Eke eke tinbar hoó, tinbar nosiyot goró, tinbar baade óile bol goró, noóile maro, noóile aine goró, endilla hoiyé dibó. Tóile arekbar añárár zibá néki murubbi, añárár leader asé, Rohingyar leader asé, íbattú aró ekbar dawot diya foribó e Rohingya koumoré hók adai óite mone hoilé. Tóile arekbar dawot di, dawot yíaye zodi kobul nogorédde zodi óile, Ruáingga koumor nojuwan ókkolé zodi nofúnedde zodi óile, aññí onoráre ekkán mocóra diyum de, mocóragán onoráttu hazot lagilé loi faribá. Dairek fottí fara fara góliyoré, mokadde militeri zendilla niki dóri dóri loigiyói, kuli loizar dóri dóri, endilla gorí duñrai duñrai dóri dóri, tinnúa tinnúa darar ottú kinkini mari mariyóre murabotor golai felo. Bazur kolát dóri dóri thani thani. 15 bosór óite dóri 50 bosór foijjonto endilla umor ola. Maiyafuain, morotfuain, beggúnoré hátiyar do. Dóri dóri loi zai. Maiyafuaindor jomat maiyafuaindolla, morotfuaindor jomat morotfuaindolla. Házar házar maiyafuainde eplai gorér añárar eçé. Maiyafuaindor dua gairot gorí, añárar nan maiyafuainde rep háiye, añárar nan maiyafuainde zulum hár, añára nize hátiyar loiyum hoódde endilla Arkanor mazé Ruáingga maa boinain beca beci asé. Añárattún ar giya gorá noforér. Oinno oinno decór mazé ódode musolmanor maiyafuainde hátiyar loiyé noné, hátiyar dóijje noné, ítara fathigiri gorér noné. Toi yíanolla maiyafuain morotfuain beggúnoré hátiyar do. Beggúnoré hátiyar diyoré Arkanor moidanot malamo. Zodi nuaiyédde zodi óile, kúciye kúciye zodi nuaiyédde zodi óile, Arkanor Ruáinggar nojuwan ókkol beggúnoré tuáñra dóri dóri aniyoré bolotkar goró. Eçé bolotkar gorón sára, endilla gorí nodórón sára, honó hálotor mazé añára kessú gorí nofaijjúm. Kúciye nuaibóu. Añárar nojuwan ókkolóttun duñri nozané, áñçi nozané, áñci nozané. Maiyafuaindór funde funde zodi gilé, ítara áñciyó zane, matiyó zane, duñriyó zane. Etolla maiyafuain agottú di, maiyafuain duñre di, sai saiyóre morotfuain duñre di. Añára Ruáingga koumor nojuwan ókkol. Etolla entún basaité mone hoilé, añárattú sáçor kolát dóri dóri, badur kolát dóri dóri, thani aní aní, kil mari mariyóre, thennin diya foribó, thennin diyóre, hátiyar diya foribó. Aññí añárar amire muhtarom Háfez Ataullah sáfore añáttu e hotágan hoité mone hoór, mocora yián dite mone hoór, onoráttun mocora yián zodi onoráttu hazot góledde zodi óile, onorá hazot loi faribá, ar yián zodi mocora yián zodi noódde zodi óile, hazot nuaibóde zodi óile, onorá meérbani gorí ekkána goríyoré nisottú giya gorí diba. Acá gorí de beggúne buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Ar monto noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like.